Shalom ma hubanta haganupan. Shalom Bapa. Shalom. Shalom Inang. Shalom na maposo. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat beribadah. Janah isapa hanami hanjon homa nasiam haganupan na mengikuti ibadah on marhitei live streaming. Isapa hanami selamat beribadah ma hubanta haganupan. Panorang on ibadahta ai ma model F, horja bagal na pansing. Goran ni mingguta ai ma minggu paonomhon dob Trinitatis. Na gabe topik ai ma tonggo mangindo haluahon. Paima ipungkah hita acarata, acara kebaktianta, marsalam lobei hita kanan pakon hu kirita. Terima kasih. Paima imulai hita ibadahta on, ibere hanami panorang hubanta, martonggo secara pribadi hubani Tuhan, ase ibadahta on menjadi ibadah harosuh ni Tuhan. Martonggo imulai. Amen. Ase riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku, na hupindahi, horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh dorging anjaha na horah, na so marbah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa simada kuasa, na mangidah torus das hubagas hauhuron ampa sura-suranami. Seng dong na lingod humbani panonggorMu, bani na roh hanami hu lobeiMu, ibagas parsombahonnami on, papansing Ham ma uhur ampa pingkirannami, marhitei TonduyMu. Ase boi sintong pamujion pakon pangkaholongionnami hu Bamu. Janah tongtong ipasangap hanami goranMu na mapansing in, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Seng tarbilangi holong ni Tuhan hubanta pribadi lepas pribadi. Sonai homa ge layak-layakni hubanta ganup. Halani ai, ibagas malas ni uhur, dodingkon hita ma Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon 2, Huhamegahkon do in tongtong. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus. Haganupan na dear in, pasu-pasuni na manggoki ahu. Songon doding ni malekat in, holong mamita rap pakon ahu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Ondos ganupan na dear in, pasu-pasuni na manggoki ahu, songon doding ni malekat in, holong mamita rap pakon ahu. Marbega-bega mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Marbega-bega mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Riap ma hita jongjong. Anggo ihatahon hita seng dong dosanta, ipaoto-oto hita do dirinta, anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Halani ai, roh ma hita hu lobei ni Tuhanta, mansopotkon, janah mangindo hasasapan ni dosanta. Holong ateiMu mangidah ganup parlahouku. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur banggal, iparhatongon hanami na hotop do hanami iparjabolon dosa. Anjaha lang boi hanami maluah anggo mangajamkon gogohnami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham marhitei pingkiran, hata, sonai age pambahenannami. Janah mardosa do homa hanami marhitei na lang ihorjahon hanami na patut sihorjahononnami. Lang ihaholongi hanami Ham humbani bulat ni uhur, gok ni tonduy, pakon bois ni gogohnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami sandiri. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami, anjaha bobai Ham ma hanami, ase margoluh na bayu, manggoluh ibagas harosuhMu, janah mardalan bani dalanMu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan humbani kuasa ni Naibata, huhatahon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap ma hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria. Bagei do paruntolon na ihadapi hita pribadi lepas pribadi. Tapi bujur do Tuhan in manangihon tonggonta haganupan. Halani ai, Mandoding hita Haleluya nomor 214, paima isaksihon hita haporsayaon. Ale Jahowa Naibata. Ale Tonduy Napansing in, sai tatap hanai on, sai suan Ham holongMu bai uhur nami on. Dodingkon hita ayat patoluhon. Ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe habiaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bogei hita ma Kor Inang. Salom ma hubanta haganup. Jemaat GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat datang, janah selamat markebaktian ma bani nasiam na on ope pertama kali mandihuti kebaktian i GKPS Padang Bulan. Haganup majelis pakon haganup kuria GKPS Padang Bulan padaskon selamat ulang tahun ma bani bapa, inang, pakon niombah ni kuria on na marulang tahun bani na saminggu on. Ai ma Dear Francisca Damanik, marulang tahun bani tanggal 21 Juli, Inang Siama Silvia Julita Damanik, Karina Abigail Simanjuntak, na marulang tahun bani tanggal 22 Juli. Inang Nikmat Saiulina Hasibuan, na marulang tahun bani tanggal 23 Juli. Vita Amalia Sipayung, Herfit Alfredo Sinaga, na marulang tahun bani tanggal 24 Juli. Bapa Sintua Sudirman Martuah Girsang, na marulang tahun bani tanggal 26 Juli. Bohemi Sipayung, Inang Imelda Wiguna Siburian, Bapa Sai Sintong Purba, Alexander Raymond Saragih, Damar Jordan Wijaya Saragih, pakon Serapim Sipayung, na marulang tahun bani tanggal 27 Juli 2025. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Bapa inang, tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuriata, na parlobei, hubani ganup parhorja ni kuria, ase ulang lupa mandalankon tugasni bei, bani Minggu 3 Agustus 2025. Anjaha koordinator bani panorang ai, ai ma Sintua Alprijon Purba. Bani kortas tingting, idah hita jadwal partonggoan minggu na roh, humbani sektor 1 das hubani sektor 7, torih hita ianan partonggoan, pakon ise na marambilan, pakon siparagenda. Ase marhitei tingting on, ulang lupa hita parhorja parsirsirhon dirita bei. Na mangihut sermon kuria, iadongkon bani ari Kamis 31 Juli 2025, ipungkah pukul 17 WIB marianan i gareja on. Ai ma na laho manangkasi sibasaon bani Minggu 10 Agustus 2025. Ase roh bei ma hita ganup parhorja bani sermon ai. Na mangihut horja banggal na pansing. Bani sadari on, saut do ibahen hita horja banggal na pansing i kuria on. Ase dihuti hita ma ibagas malas ni uhur, anjaha sirsir marsisasapan ni dosa. Berikutni pelayanan hu suku Talang Mamak. Salah sada program ni GKPS bani tahun on ai ma mangadongkon pelayanan misi hu suku Talang Mamak pakon suku Anak Dalam na i Jambi. Secara khusus iadongkon do upaya pelaksanaan pendidikan bani suku Talang Mamak, ai ma bani tingkatan SD pakon SMP, na tontu membutuhkon dukungan biaya operasional pakon honor untuk guru pengajar. Halani ai, atap ise hita na sihol mangurupi, boi ma marhitei na mambere dukungan melalui rekening ni kuriata. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Marisi Simanungkalit, bani Minggu 20 Juli 2025 pukul 17 WIB. Ai ma inang simatua ni Bapa Gibson Purba, sektor 3. Ase tonggohon hita riap ganup keluarga tinading ni inang on, ase boi podas tarapoh janah ipargogohi Tuhan Naibata. Na berikutni pindah hu kuria on. Taretong sadari on, masuk anggota ni kuria on ma keluarga Bevo Van Davis Simanjuntak, Inang Hotnita Filasofa, pakon dua halak niombah. Sidea pindah hun GKPI Jemaat Khusus Marindal, janah sidea masuk hu sektor 5 Jeriko. Ase salosei tingting on holi, iontang hanami nasiam anggota na baru ase roh hu lobei on patandahon diri nasiam, sonai homa pimpinan majelis jemaat pakon pengurus sektor 5 Jeriko. Janah salosei ibadah koli, ulang lupa, ase riap nasiam jongjong i lobei ni garejanta, pakon pandita ase isalami jemaatta. Na mangihut, bani rapat majelis na ipamasa bani ari Kamis na salpu, domma itotapkon banggal ni toktok riap untuk olob-olob pakon dana pensiun. Bahat ni 100.000 untuk tangga banggal, pakon tangga etek bahat ni 50.000. Ase boi ma ipatupu hita marhitei pengurus sektor tabei. Na mangihut, sadalan bani na dob terbentuk ni Koperasi Karya Bersama GKPS Padang Bulan, domma ibentuk koordinator untuk memilih kepengurusan na baru. Halani ai, roh bei ma hita bani rapat koperasi, na sihol ipamasa bani tanggal 27 Juli 2025, siluk kaluar minggu. Makan siang isediahon kuria do bani panorang rapat ai. Tingting tambahan. Ontangan Pekan Olahraga Seksi Bapa GKPS Resort Polonia, iadongkon bani tanggal 2 Agustus 2025, pukul 9 WIB, marianan i lapangan bulu tangkis Sentral Gatsu Badminton. Ase aktif ma hita ganup seksi bapa mandihuti acara on. Nai ma tingting banta bani minggu on, sonari iontang hanami ma keluarga na baru ase roh hu lobei on, pakon pimpinan majelis ampa pengurus sektor 5. Ya. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, pakon na maposo, ijon jongjong keluarga Simanjuntak, na mulai sadari on siholhur ni sidea masuk hu kurianta. Ase parlobei perkenalan diri ma tene. Silakan. Shalom Bapak Ibu, teman-teman seiman, Amang Pendeta dan pengurus gereja. Saya Bepo Simanjuntak bersama istri Boru Sinaga. Kita baru bergabung mulai hari ini di GKPS Padang Bulan. Sebelumnya kita berjemaat di HKBP Marendal. GKPI Marendal. Kemudian beberapa saat kita berpindah ke daerah Jalan Bunga Herba rumah kita, sehingga kita mencari, akhirnya berjodoh di GKPS Padang Bulan. Semoga di hari-hari ke depannya kita bisa dapat saling mengasihi dan saling menumbuhkan iman kita supaya lebih baik lagi ke depannya. Kita dikaruniai dua orang putra kembar, cuma memang badannya agak beda besarnya, itu aja. Silakan ditambahin Mi. Itu aja. Oke, Amang, silakan. Makasih. Mungkin dari pengurus sektor, bere nami panorang. Ya, terima kasih. Malas uhur, bani minggu sadari on, tambah use hasomanta tene pagori ni kuria GKPS Padang Bulan. Terlebih ma ai bannami sektor 5. Jadi kami mewakili sektor 5 dan seluruh jemaat GKPS Padang Bulan mengucapkan selamat datang, selamat bergabung hubani nasiam, keluarga Bapak Bepo Simanjuntak pakon Inang tene Boru Sinaga pakon dua niombah. Jadi minggu na salpu domma marbuali hanami. Jadi malas uhur ni sidea sihol riap pakon hita ijon, memuji pakon pasangkop Tuhan, marsaor ni haganupan kegiatan ni kuria. Jadi hanami mewakili manjalo, ase riap hita malas uhur, pajumpah berbaur songon na somal bani haganup kegiatanta i kuria on. Satu pesan kami, keluarga yang baru bergabung, ase riap hita haganup mandihuti kegiatan tene na adong i gereja on, terlebih i sektor, tiap ari Jumat malam adong partonggoan sektor. Bapa ai ada juga kegiatan seksi bapa, seksi inang, sonai age niombahta pe boi boan nasiam marsikolah minggu. Jadi halani malas ni uhur nami, isahkon nami do sada umpasa hubani nasiam. Iya. Sonon nini umpasa ai, mardalani ma hu Tigaras, laho menikmati sodap ni Danau Toba. Selamat datang ma bani nasiam keluarga na baru, janah tongtong horas-horas, ase riap ma hita tongon, hobas bani kegiatan i kurianta, terlebih ma ai sektor 5. Ai ma, jadi terima kasih ma, ondoskon nami muse bani PMJ. Iya, jadi kami berharap ase nasiam aktif baik di sektor juga, baik di jemaat dan juga di seksi-seksi. Setiap hari Selasa ada pertemuan PA inang-inang ya, supaya diikuti sesuai dengan roster. Kemudian Bapak juga ada PA seperti kemarin ada PA. Ase idihuti nasiam ma ai haganupan, ase memang betul-betul kita bisa bertumbuh bersama secara iman di gereja ini. Terima kasih. Silakan. Bapak Inang, acara sekali 5 tahun, ipangindo nami PMJ roh hu lobei on. Pakon dengan hormat nasiam Bapak Sekjen pakon Inang, hu lobei on nasiam, sabar hita halani sali 5 tahun do on. Malas uhurta, sadari on boi ikunjungi Bapak Sekjen hita pakon Inang hu kuria on. Jadi, Bapak Sekjen, Pendeta pakon Inang, puji Tuhan, boi nasiam saut songon piga-piga bulan na salpu tonggonta, baik i sektor-sektor pakon i gereja on, boi nasiam gabe pimpinan sinode, posisi sonari sekretaris jenderal. Jadi malas uhur nami hadohoranta sadokah on antara nasiam pakon kuria GKPS Padang Bulan, boi ma namin terjalin terus hadohoron on, anjaha hanami kuria GKPS Padang Bulan pasti tetap do manonggohon nasiam, mendukung nasiam, halani sada visita memang ase gereja gabe pasu-pasu. Jadi marhiteihon ni kemampuan na adong i kuria on, baik dari teknologi, baik dari kemampuan SDM, mungkin juga dari pembukuan keuangan, ija nasiam membutuhkan, kami akan siap untuk membantu. Dan bahkan juga dari segi keuangan, setoran hu kantor sinode juga, Padang Bulan juga lang mengecewakan. Bani tahun na lewat, boi do torsa jenges kurianta membere dukungan hu kantor sinode nomor 3 terbesar. Ai sada malas ni uhur, anjaha ai ma torus tonggonta ase harapan-harapan GKPS ke depan boi semakin baik. Jadi nuhur nami halani on sali 5 tahun, atap adong humbani nasiam boi pangindoan hubani sekjen sonari. Ya, pas ma kan ai, jadi lang adong pangindoan khusus sadari on, tonggonta ma haganup kuria on, ase boi jorgit-jorgit, anjaha ibagas malas ni uhur, ibagas na hikmat pakon kebijaksanaan humbani Tuhan, pendetata boi mangkorjahon horja pelayanan. Kirim salam hanami hubani Bapa Ephorus. Ijon isediahon hanami sada hiou on ma patandahon hadohoranta pakon tonggo nami hubani nasiam, ase ipadas hita ma. Iya, horas haganupan. Halani memang sahali 5 tahun do. Jadi perlu do isahapkon otik. Sebenarnya anggo GKPS Bulan ma biasa roh hujon. Minggu na salpu sore roh do au hujon. Tapi parrohku sonari on lang be dosen STT hami samta. Pangindoan nami hubanta Bapa Inang na maposo hinaholongan kuria GKPS Padang Bulan. Tanggal 6 hanami ilantik gabe pimpinan sinode. Tanggal 7 mamungkah. Sebenarnya tanggal 6 sore pe domma dong. Bahat ma takaha deba. Jadi memang nasiam do hasoman nami kuria na boi berbagi. Holi anggo curhat au, atap bani pimpinan majelis jemaat kah itu, atap bani pengurus sektor kah itu, atap bani ise pe ai. Dalam rangka untuk hamajuan ni GKPS do ai. Termasuk mungkin bahat ma kuria GKPS Padang Bulan on masih pindahkon pandita nami. Anggo ai, holi ma hita marbual masalah ai. Nai ma lobei, kan? Nai ma lobei. Lang songon na sanggah hanami abdi sabda, masuk do hanami partonggoan ni sektor-sektor. Jadi anggo on hanami domma i Pamatang Siantar ma marianan, age pe lape i rumah dinas. Halani memang Bapak Pendeta Paul Ulrich Munte pe paimahon untuk pindah hu rumah na baru. Jadi i kantor sinode do pe hanami aha, marianan, nginap, adong ijai penginapanta, dohot pelpem. Memang agak bahat do hal-hal baru na ijumpahkon hanami domu hubani masa transisi on. Jadi Bapa Inang, hanami berkomitmen pakon ni Bapa Ephorus bahwa ternyata hal yang terpenting bani gereja on bukan soal posisi, bukan. Hal na terpenting bani GKPS on ai ma soal fungsi. Jadi mau seperti apapun posisi, tanpa fungsi ternyata tidak ada artinya. Tidak ada artinya. Icuba hanami pe memaknai na 5 tahun on sebagai sekretaris jenderal ni GKPS. Anggo GKPS berbeda pakon gereja na legan, GKPS kan dwi tunggal do pimpinan. Artini anggo gereja na legan adong istilah pucuk pimpinan. Tapi anggo hita lang. Hanami dua do na gabe pimpinan ni gereja. Dan memang sebagai pimpinan, posisi on dohor-dohor tumang do bani aha, bani, ya mungkin nini sibolis sonon ma bahen, sonon ma bahen. Jadi memang mengerikan tumang do. Makanya anggo lang itonggohon kuria GKPS Padang Bulan agak borat do. Satonggo ma hita Bapa Inang untuk hu hadearon ni GKPS ma haganupan on. Selesailah sudah na kelompok-kelompok, na aha, takaha deba. Mungkin i tonga-tonga ni kuriata pe adong do na mangkatahon au nian lang on sekjen. Salosei ma ai, salosei ma ai. Dalankon hita ma pangidangionta, persekutuanta, hasaksianta, pelayananta i tonga-tonga ni gerejanta. Sai andohar haganupan on gabe hasangapon ni Naibata. Anggo inang lang pala sai bahat marsahap. Nai ma sahapna. Salinari tarima kasih ma bani pambahenan bani na sibere-bere nasiam haganupan on. Sai Tuhanta ma na masu-masu hita. Horas banta haganupan. Ya, terima kasih. Ya, sonai ma acaranta, terima kasih. Lanjutkon hita ma. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Diatei tupa ma isombahkon hanami Bamu Tuhan, kuria GKPS Padang Bulan. Halani tongtong do iramoti Ham pargoluhan nami das hubani sadari on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani cuaca na sonin jengesni na ibere Ham sadari on, ase boi hanami markebaktian na sihol mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na pansing in. Malas tumang uhurnami Tuhan, bani hasomannami sakuria na ibere Ham umur martambah satahun bani na saminggu on. Pasu-pasu Ham ma hasomannami bapa, inang, pakon niombah ni kuria-Mu na marulang tahun Tuhan. Mangelek hanami Bamu, ase ramoti Ham ma sidea bani parhorjaan, parsikolahan, atap aha pe kegiatan ni sidea Tuhan. Bapa, domma ibogei hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuria GKPS Padang Bulan. Ondoskon Bamu ma Tuhan haganup rencana kerja ni kuria-Mu, mulai humbani partonggoan i sektor-sektor, partumpuan inang, songon ai homa sermon ni parhorja bani na saminggu on, ase boi mardalan bani na dear. Pasu-pasu Ham homa Tuhan ganup parhorja-Mu, na sihol martugas bani pelayanan minggu na roh, baik bani kebaktian partonggoan, atap kebaktian minggu, pakon kebaktian na legan. Ase boi ganup in mardalan ibagas na torsa, songon na hinarosuhkon ni uhur-Mu Tuhan. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani piga-piga kuria-Mu, na mungkin sedang dalam parnaboritan. Pargogohi Ham sidea Tuhan, ase tongtong marpangarapan bani kuasa-Mu sidea. Pasu-pasu Ham segala upaya pengobatan, pakon tenaga medis na merawat. Tonggo nami riap, ase boi namin sidea podas malum, janah boi use bergabung pakon hanami, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Holong ma atei-Mu Tuhan, bani pemimpin ni negara nami, humbani presiden das hubani tingkatan na terendah. Pargogohi Ham janah pasingat Ham sidea tongtong Tuhan, ase gabe pemimpin na biar bani Tuhan, ase gabe pemimpin na ringgas bani tugasni bei, janah ra mampardiatei rakyat ni sidea. Sonai homa kuria-Mu Tuhan, bani kegiatanni bei. Atap na marhorja, na manorihi parhorjaan, marsikolah pakon na legan, ase tongtong hanami marondolan hubani kuasa-Mu tumang, ase ulang manlembang hanami humbani harosuh ni uhur-Mu Tuhan. Pasu-pasu Ham homa bapa pandita nami, na sihol padaskon hata-Mu i tongah-tongah ni kuria-Mu tongkin nari. Pargogohi Ham ia Tuhan, ase boi padaskon hata-Mu na pansing in, na gabe bohal nami bani na mandalani pargoluhon nami ari-ari. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, ipadas hanami tonggo nami on, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pala do matei Tuhan in, mamorsan dosa-dosanta i bukit Golgata, halani bujur ni uhurni. Gabe hita manggoluh, janah gabe lang jadi batu na tarbuang hita. Alo-alo hita ma hata ni Tuhan na mapansing in marhitei ambilan na ipadas Pendeta Jan Joner Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 129, ayat 1 pakon 2, Ai jumpah au na holong atei. bani buei ni dosangku. Sai hona uhum au tama. Hape roh Jesus ipadomu au use pakon Naibata. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Damei-Mu ma Tuhan marianan i tongah-tongah nami, bani na sihol ijalo hanami hata-Mu. Tonduy na humba-Mu ma Tuhan na mambukai uhur ampa pingkiran nami, laho mangarusi hata-Mu. Marsahap ma Ham Tuhan i tongah-tongah nami, sirsir ma nuan hanami laho manangihon. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma banta ganupan. Bapa inang hasoman na maposo, hata ni Naibata na gabe ambilan bani minggu paonomhon dob Trinitatis, tanggal 27 Juli 2025, ibuat humbani buku 1 Musa bindu 18, 1 Musa bindu 18 ayat 22 das hubani 33. 1 Musa bindu 18 ayat 22 das hubani ayat 33. Ibasa hanami ijon, Bapa inang, ase pairik-irik nasiam ibagas uhur. Sonon ma nini hata ni Naibata. Dob ai manirpang ma hunjai dalahi na dua ai, laho ma sidea dompak Sodom, tapi anggo si Abraham jongjong ope i lobei ni Jahowa. Ipadohor si Abraham ma, nini ma: Mintor ripaskononmu ma parpintor rap pakon parjahat? Anggo dong 50 halak parpintor ibagas huta ai, mintor ripaskononmu do ai? Lang hargaanmu do huta ai halani si 50 parpintor na ibagas ai? Daoh ma in humbamu mambahen sisonin, mamunuh parpintor rap pakon parjahat, gabe doskon halak parjahat halak parpintor. Daoh ma in humbamu. Mintor lang ma pintor panguhum siuhumon ganup dunia on? Jadi nini Jahowa ma: Anggo jumpah Ahu ibagas huta Sodom 50 halak parpintor, sai hargaanku do na sanagori ai halani sidea. Ibalosi si Abraham ma, nini ma: Tonggor Ham ma, domma hubarinaihon marsahap hubani Tuhanku, age pe orbuk ampa abuan ahu. Ra hurang do 50 halak humbani si, ra hurang lima halak humbani si 50 ai parpintor, mintor ripaskononmu ma ganup huta ai halani na 50 ai, na lima ai? Nini ma: Lang ripaskononku ai anggo adong do jumpah ahu ijai 45 halak. Dob ai iulaki si Abraham ope use mangkatahon hatani hubani. Nini ma: Ra 40 halak hansa jumpah ijai. Nini ma: Lang kahuahonku sidea halani na 40 halak ai. Nini si Abraham ma, ulang ma maringis Tuhan, halani hununut marsahap, ra pitah 30 halak hansa jumpah ijai. Nini ma, lang kahuahonku sidea anggo dapot ahu 30 halak ijai. Nini ma, tonggor ma, domma hubaranihon marsahap hubani Tuhanku, ra pitah 20 halak hansa dapot ijai. Nini ma, lang ripaskononku sidea halani na 20 halak ai. Ulang Ham manringis Tuhan halani marsahap ope ahu pitah sahali nari. Ra pitah 10 halak hansa jumpah ijai. Nini ma, lang ripaskononku sidea halani na 10 halak ai. Jadi laho ma Jahowa, dob salpu Ia marsahap pakon si Abraham, mulak ma homa si Abraham hu iananni. Ai ma dasni. Tarima kasih ma. Iya, Bapa Inang, hita haganupan, teks ni ambilan on termasuk sada tonggo peristiwa. Peristiwa ma lobei idah hita. Peristiwa yang sangat unik, yang sangat menarik. Na ipataridahkon panurat ni buku 1 Musa. Pasal sonaha kedekatan, keakraban ni Abraham pakon Naibata. Jadi anggo ibasa hita mamungkah humbani bindu 18 ayat 16, sasintongni domma ipatugah Naibata hubani Abraham na laho uhumon ni Naibata Sodom halani dosa-dosani. Dan unik sekali marhiteihon ni teks ni ambilan on, adong transaksi antara Naibata pakon ni Abraham. Transaksi yang luar biasa. Anggo ipajak horas on, domma ia igilai panjual on. 100.000 nini panjual. Boi 90? Boi, nini panjual on. Anggo 80? Boi. Anggo 70? Boi. Tapi lang huboto ija jumpah nasiam adong panjual sisonon. Pajak melati pe lang sonai. Pajak melati pe lang. Bandrolnya berapa? Ini kan anu kan, bandrolnya segini. Boi turun use. Kalau nggak ada duit nggak usah nawar-nawar lah, terus sonai dohot. Tapi ijon bayangkon nasiam, huetong, huetong, onom hali ma tawar-menawar on. 50 ke 45, 45 ke 40, 40 ke 30, 30 ke 20, 20 ke 10. Hanya untuk mangkatahon adong do halak parpintor mulai dari 50, bayangkon hita, 50, 45, 30, 40, 30 sampai dengan 10. Sampai dengan 10. Anggo 10 Tuhan, aman ma Sodom ai? Aman, nini Tuhan. Artini sebenarni, na laho hatahonon marhiteihon ni teks ni ambilan on, sonai ma banggal ni idop ni uhur Naibata, holong ni Tuhan. Bahwa ternyata opsi menghukum itu opsi yang paling terakhir. Yang paling terakhir. Makanya anggo adong ge, aha do, sitaronon, paruntolon na ianggap kita sebagai buah dari dosa-dosanta. Anggo mangajamkon na ihatahon ni teks ni ambilan on, sebenarnya tidak ada niat, tidak ada keinginan, tidak ada kemauan ni Naibata laho manguhum jolma in. Anggo bani konsep teologi memang, hukum itu terjadi karena manusia, bukan karena Allah. Hukum itu terjadi justru karena manusia, karena halani pambahenanta. Jadi sedo halani Naibata. Ase anggo adong asamuraton halak itu hukuman pangahap ni hasoman, bukan, itu halani pambahenanmu. Anggo adong na jantungon halak mungkin, aha do, anggo adong na kolesterolon halak, tunggu dulu, jangan hatahon ham, uhum ni Tuhan do on hubangku. Belum tentu. Jangan-jangan pola hidup kita yang tidak pas. Pola hidup kita yang tidak pas. Mati ni bagian dalam in, kan anu kan? I huta nami apalagi anggo lape masak ia, agak-agak merah dope, agak-agak mardaroh dope ai. Masarapan hita kan? Bayangkon nasiam ma, idoitkon ma ai pokon ni sambal ai. Domma, domma nini holi, alang, jarang do sonon, 5 tahun sahali do on nini homa. Makanya anggo i tangar nasiam, hanami lang open house. Lang open house. Na sanggah tanggal 6 Juli ai lang open house. Jadi mulak hanami han Siantar, dob konsi sidang majelis sinode yang pertama, udan homa i jalan tol. Konsi lape homa hanami mardia pe lape, inang pe markebaya dope. Tapi au loheian tumang, loheian tumang. Halani lang totang mangan. Songon artis hanami sadari ai, songon artis. Ise pe pajumpah, marpoto. Ise pajumpah, marpoto. Ise, pas au pe, on do hape dai ni gabe artis nuru kan. Ise pe marpoto, marpoto. Na lang hutanda, sidea pe na lang mananda au, marpoto. Jadi lewat ma nami, jom ma hita mangan da ningku i rest area. Ro ma inang mangkatahon, sonon au turun nini homa kan. Pas homa do lang mungkin kan, lagian udan homa. Lanjut ma terus ma hanami. Jadi keluar ma hanami Amplas. Han aha on ma hanami mardalan ge. Jadi adong drive thru McD. Drive thru McD. Iji ma hanami bayangkon nasiam. On pe dos do, nini dakdanak, on pe dos do, Pak, mantap do, on pe dos do. Halani jarang-jarang ai ge mar-McD ai ge. On pe dos do, mantap ma ai kan. Ai ma. I dalan ma, terus ma mardalan on, ro ma inang kan. Ah, on ma, pangan da. Ah, on da, dayok da, pangan nini homa kan. Sambil mamboan mobil, nini homa. Tapi hal yang unik itu, hal yang unik. Hal yang unik, tumang. Na sisobuton nami sonon. Pardalanan yang sebenarnya Tuhan tawarkan bani Abraham, anggo masih di teks ni ambilan on, adalah sebuah bukti dari kasih-Nya yang luar biasa. Kasih-Nya yang luar biasa. Negosiasi ini, bayangkon Bapa Inang hita ganupan, negosiasi ini menghancurkan harga diri Naibata. Menghancurkan harga diri Naibata. Seorang Abraham justru mangkatahon, nini Abraham do parlobei, 50 bisa, 45 bisa, 40 bisa, 30 bisa. Seolah-olah tidak terbatas idop ni uhur ni Tuhan. Yang tidak disebut Abrahamnya lima nini, mase? Karena itu yang sudah ketujuh kali anggo ipangindo Abraham. Nah, anggo bani tradisi halak Jahudi, jangan sampai minta ketujuh kali lah. Artinya na mangindo ai tidak serius. Tidak serius. Bernegosiasi sonai ai. Ase ibagas teks on jelas tumang do naha Naibata patandahon dirini dompak Abraham. Patandahon. Sekali lagi, konsep tentang hukum itu bukan berasal dari Tuhan. Konsep hukum itu justru roh ni humbani jolma. Humbani jolma. Nasiam orang tua nami na marniombah. Au yakin do i kuria on lang adong orang tua na mahua pe lang adong salah ni niombah tu paik, adong sonai ase ilaporhon hita. Adong sonai, lang adong kan? Pasti ujung-ujung terakhir ni na dob iatau kita, na dob ipasingat kita hubani niombah ai, tapi kemudian niombah ai tong do lang manangihon, ujung-ujung ni aha? Kan ai do kan? Tapi sayang ni sipata inang pakon bapa, tapi na gati inang tene. Au hudingat do inang do. Inang lang sampe onom hali ge. Ulang, ulang, lang sampe onom hali. Sipata mangkatahon ulang pe lang inang, anggo roh tamu ge i rumah. Inonoi hanami, anggo lang iartihon jenges na inonoi on, torih holi mulak tamu on bois ma. Makanya anggo orang tua mangajari hita, jago menafsir. Jago menafsir. Pannono ni ai pe kan, oh maksud ni kaluar hanami han rumah on, kan ai do kan. Dok si inonoi si, oh maksud ni ibere minum, kan ai do kan. Sonari orang tua, no, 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 no terus. Aha pe lang iarusi niombah ai. Ikan ai do kan, kan krisis do sipataon i tonga-tonga ni rumah tangga. Krisis. Loja orang tua i no, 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 no. Sipata songon na laho kaluar ma pakon aha on. Iarusi pe lang aha artini ai. Iarusi pe lang. Tapi ijon luar biasa. Transaksi, anggo ihatahon hita transaksi, tawar-menawar ai. Tawar-menawar na terjadi antara Abraham pakon ni Naibata. Luar biasa. Au ibagas uhurhu sonon do, Bapa Inang. Abraham pe boi sonai, ahu pe maningon boi do. Abraham pe boi do. Makanya au, Tuhan, pake Ham ma au gabe pandita i GKPS, kan ai do kan. Hape nini Tuhan, lang, sekjen do nini kan ai. Sebenarnya sekretaris ni biasa. Jenderal ni on do na ngeri. Ampun Tuhan, ampun, ampun. Alani memang itartawahon mando. Anggo sebenarnya anggo sihol hanami laho mangkatahon ge, yah, ijon ma i ganup. Ijon ma i ganup. Nantuari dope na mangkatahon, oh, hape baju puse. Alani SK, kahoanon. Alani, alo nami sonari lang be na mar aha, alo nami sonari, au sanggah dosen, aha huhatahon be mahasiswa, iya Pak, ai do. Padahal dokkon si hubasa, ih salah hape au nu. Salah hape. Tapi ia tong, sonari na sipata mengkritik hanami na marjubah birong on. Na mengkritik hanami na marjubah birong on. Agak-agak seram do homa ni sonari. Tapi nai ma. Ibagas Tuhan lang adong na lang mungkin. Motivasi salinari, motivasi nami laho padearhon GKPS. GKPS maningon lebih baik. Itu yang menjadi keinginan kita bersama. Maningon menjadi lebih baik. Anggo idah hita panandaion ni Abraham yang luar biasa bani Naibata, yang sangat betul-betul kenal siapa Tuhan, kenal betul. Kan kita hanya membaca teks on sepenggal ini saja, sonai ge, hanya sepenggal ini saja. Tapi sebenarnya masih boi das hujai, maningon iparlajari, maningon iarusi hita do. Masih das hubani sonai ma berani ni pak ni Abraham marsahap hubani Naibata. Halani itandai Abraham ise Naibata. Itandai. Ase niombah pe hubani orang tua, halani itandai niombah do orang tua, ase niombah in pak do mangkatahon, "Duitmu, Pak." Ada do kan? "Minta duit, Pak. Bagi duit, Pak. Bikin gini, Pak. Belikan ini aku, Pak. Gosok dulu kepalaku, Pak." Kan ada do kan? Pakon aha deba? Atau pakon mama pe, kan ada do. Halani aha? Itandai niombah in orang tuani, hubani bapa, hubani inang. "Masakkan dulu aku gini, Mak," nini hubani inang. Seng ongga hanami 21 tahun ma hanami berumah tangga. Seng ongga niombah ni tetangga nami mangkatahon, "Masakkan dulu kami kayak gini," lang ongga. Paling na dua na i rumah ai das na pak sonai, na dua na i rumah ai. Tapi anggo tetangga, apalagi adong tetangga nami halak Jawa, Pakde, idilo hanami, apalagi Pakde ai, lang pakai. "Bikinkan dulu saksang," nini, lang pakai. Ya, anggo niombah, ih, pantang do. Pantang do. Artinya apa? Seperti itulah gambaran dari kedekatan, gambaran dari pengenalan. Hita naha boi dekat kalau memang tidak kenal. Kalau tidak kenal, bagaimana bisa dekat? Kalau tidak dekat, bagaimana bisa kenal? Makanya kan hal yang menarik marhitei ni teks ni ambilan on adalah ketika Abraham yang sangat kenal dan yang sangat dekat dengan Tuhan mengutarahon na sisonai ai. Dan yang luar biasa na lape huhatahon adalah bahwa haganup tawar-menawar na ihatahon ni Abraham on bukan kepentingannya. Bukan kepentingannya. Sodom itu di sana. Sodom itu di sana. Bukan kepentingannya. On do muncul ni adong na igoran doa syafaat. Tonggo pangapition. On do tonggo pangapition na parlobei i tongah-tongah ni halak na porsaya. Na binahen ni Abraham on. Makanya anggo setiap tonggo pangapition adalah tonggo yang memang luar humbani keinginan, kemauan, pakon ni belas kasih. Pasal ise na itonggohon hita ibagas tonggonta ai. Seng na laho menghakimi hanami. Mungkin terkadang tonggo ra do luar humbani, ya, nai ma standar. Kan itu kan standar. Tapi justru Abraham, age dah kita, yang mana sih? Walaupun memang sebelum-sebelum ni adong yang tahun Lot sudah ke sana, panagolanni ai Lot. Kan sudah ke Sodom dia. Tapi sebenarnya lebih ni ai dan buktinya Lot juga keluar kok, keluar walaupun dong dope, aha do, anggota keluarga ni pe hona uhum do halani keberdosaan. Istri Lot. Asa na sihol sobuton nami, peran na ipataridahkon Abraham marhiteihon ni na martonggo, na mangindo dompak Naibata adalah peran yang luar biasa. Kekuatanta do i tongah-tongah ni kuria on, Bapa Inang, i tongah-tongah ni hasadaonta on. Kekuatanta adalah kekuatan marhiteihon ni sirsir hita saling mendukung, saling menonggokon, saling menguatkan antara na sada pakon na legan. Persekutuanta ini bukan persekutuan songon na i daratan, bukan. Tapi kita bisa bercermin, boi evaluasi hita persekutuanta on. Sipata ra do terevaluasi hita marhiteihon ni sonaha hita i tongah-tongah ni persekutuanta on. Gereja sonari on terkoreksi. Halani ternyata kepedulian itu lebih banyak tidak berasal dari gereja. Tapi kepedulian justru roh humbani aha? Roh humbani songon STM parsahutaon, STM parmargaon, pakon na legan, pakon na legan. Dan teks ambilan on paingatkon kita. Pasal sonaha hita na perduli dompak hasomanta. Na perduli, saling mendukung, saling menyokong antara na sada pakon na legan. Antara na sada pakon na legan. Ini nilai yang luar biasa. Aha na binahen ni Abraham marhiteihon ni tonggoni. Nilai yang luar biasa. Aku punya arti hapeni. Ham punya arti dompak hasomanmu. Hita on punya arti tongah-tongah ni hasadaonta on. Silangan paling tidak ibagas tonggonta pribadi lepas pribadi. Ase on menjadi kekuatan baru banta. Anggo nongkan ihatahon bahwa goluh on menjadi proses panandaion, mananda Naibata, menjadi proses, oke, itu akan kita kerjakan i tongah-tongah ni goluhta. Lalu kemudian yang kedua, isobut marhiteihon teks on bahwa ternyata hidup kita bukan untuk diri kita saja. Goluhta on sedo pitah untuk banta tumang, tapi justru goluhta on justru dimaknai marhiteihon ni sonaha hita pakon hasoman na legan ibagas hasadaon i tongah-tongah ni hagoluhonta. Sonai ma Naibata na marhorja. Makanya anggo ijon kan songon na putus do parsahapan on. Das hubani 10. Halani Abraham pe lang pang be manobut be, lang pang be. Ase adong do sada tafsir yang agak ekstrim, na manobut sonon. Ambit ma namin start ni Abraham lang humbani 50. Adong do aha, na songon manolsoli ge, songon manolsoli, ase ulang terjadi uhum hubani Sodom pakon Gomora. Ihatahon sonon, ambit ma namin Abraham start mangindo ni lang humbani 50. Start mangindo ni humbani 30. Jadi holi das hubani anggo dua Tuhan boi do, kan ai do kan? Anggo ai pasti. Silangan ni Abraham pakon si Sara. Atau mungkin si Lot, kan ai do kan? Tapi justru langsung ai. Asa aha na boi hatahononta marhiteihon ni teks on. Songon topik mingguanta tonggo mangindo haluahon. Sebenarnya ini yang harus menjadi hal yang utama i tongah-tongah ni goluhta on. Memilih dan memilah. Pardalanan ni goluhta on kan proses memilih dan memilah. Sonaha hita memilih, sonaha hita memilah hal-hal yang tidak baik dan hal-hal yang baik. Ibagas proses on do marhorja ma haporsayaonta, memilih yang mana yang terbaik, yang mana yang sangat baik, yang mana yang sebenarnya kurang baik. Anggo Abraham domma mangkorjahon na sonai ai. Ipaterdahkonni do sonaha ia memilih hal yang luar biasa i tongah-tongah ni goluhni. Bahwa percaya kepada Tuhan itu hal yang paling utama dibanding dengan yang lainnya. Percaya kepada Tuhan. Age pe tersisih do sebenarni marhitei na terjadi dosa-dosa i tongah-tongah ni huta Sodom pakon ni Gomora. Justru ibagas ai berefleksi do hita pasal sonaha Abraham yang sangat pas tumang bani pilihanni ibagas tonggoni, ibagas tonggoni. Ulang salah pilih hita bani tonggonta, ulang salah mangindo hita. Au lang pake au songon na somal adong video khotbah na mangkatahon tolu do balos ni tonggo. Na pertama lang, na paduahon tongkin nari, na patoluhon iya, au lang pake au. Karena au lang pake au memposisikan diri hubani Naibata. Itu miliknya Naibata itu. Itu kaplingnya Tuhan itu. Laho marbalos pasal naha tonggonta, silakan. Tapi ibagas uhur sonon, ase mungkin bisa kita berbagi. Kalau na jenges na madear do tonggonta, Tuhan pasti tahu. Pasti tahu. Daoh lebih botohan Tuhan na madear na jenges i tongah-tongah ni goluhta marimbang pikiranta. Ai menurut au. Dan itu kubagikan, bahkan hubani hinaholongan nami na mungkin dihut bani ibadah live streaming on. Tuhan tahu kok yang paling baik dalam hidup kita. Tahu. Maka terkadang kita sering sekali terfokus bani hal-hal yang nini Tuhan, bukan ini loh sebenarnya, bukan ini nini Tuhan. Bukan ini. Tapi ini. Kan menjalani na sisonai ai, mangarusi na sisonai ai, proses memahami na binahen ni Naibata ai, ini adalah proses kita beriman kepada Tuhan, beriman kepada Tuhan. Dan proses beriman kepada Tuhan, mulak hube use hubani na ihatahon hanami nongkan, adalah proses semakin mengenal siapa Tuhan. Mengenal siapa Tuhan. Levelta mengenal Tuhan, apakah sampai hubani level memang Tuhan mambere sijengesan sidearan bani goluhta? Sudah sampaikah kepada hal yang seperti itu? Memang Tuhan domma pasirsirhon sijengesan sidearan bani goluhta. Bukti nyata, Bapa Inang, tongkin nari jaloonta. Bukti nyata bahwa Tuhan pasirsirhon sijengesan sidearan bani goluhta. Daging pakon daroh ni na sihol jaloonta. Marhiteihon ni horja banggal na pansing na tongkin nari jaloonta. Tuhan ma na, sahali nari au gati do marambilan, huambilankon on. Tuhan ma na yang seperti Tuhan kita, na mambere dirini, hosahni, gogohni. Mangkopkop hita. Tuhan ma na. Pitah Tuhanta. Na tongkin nari jaloonta, Bapa Inang. Dagingku do on, darohku do on. Dob konsi ai jaminan pasal hasasapan ni dosa. Na sasintongni on haganupan tidak mampu kita lakukan, tidak mampu. Sadia hebat pe jabatanku, sekretaris jenderal on tidak jaminan au masuk surga, anggo lang huaminkon idop ni uhur Naibata ai. Tidak jaminan. Tapi justru marhiteihon ni na mangaminkon na binahen Naibata. Botul, Ham do Tuhan Naibatangku, na dob pasirsirhon na paling jenges, na paling dear bani goluhku. Ai do upah na luar biasa. Ase tak na huulaki pe na gati huhatahon. Na sodap ni kan anggo i nagori atas pe hita. Pajumpah tong hita, kan ai do kan? Anggo pitah i GKPS Padang Bulan on tumang do. Hape holi ijai lang. Daoh au mangidah ge. Nasiam milasan ijai. Pak Sekjen, Pak Sekjen, nini nasiam. Padahal domma lang sekjen be au ijai be. Is kahuanonku ma nasiam ningku kan. Hape hanami riap pakon Paus Paulus, kan ai do kan, riap pakon P. Petrus, nganai do, diapakon ni, ai ma. Hape dilo-dilo nasiam, par Padang Bulan do uda. Ah, nahan ai ningku. Ini yang ditawarkan Tuhan. Na tongkin nari joloonta kan ini. Na tongkin nari joloonta. Ase komitmenta, keyakinanta Bapa Inang, bahwa Tuhan pasisirhon jengesan. Tuhan tahu yang paling baik. Tuhan tahu yang paling baik. Dan terjadi kok, Sodom dan Gomora itu terjadi kok. Terjadi. Lalu apakah kita mengatakan, oh doanya Abraham tidak berhasil? Apakah kita mengatakan seperti itu? Enggak juga. Tidak seperti itu juga. Tapi na jelas marhiteihon ni iman haporsayaonta, kita punya keyakinan bahwa Tuhan pasirsirhon sijengesan, pasirsirhon sidearan i tongah-tongah ni goluhta. Mari kita bersama-sama bani pardalanan ni goluhta on memahami, mananda, berproses laho mananda ise Naibata na ihaporsayai hita. Berproses. Mungkin anggo sonari on sarupa do ai antara suami pakon istri, inang pakon ni bapa, sarupa do ai. Kan proses yang tidak pernah selesai panandaion on. Tapi lang huboto nasiam orang tua nami, na domma dokah berumah tangga. Sipata tongon do nihatahon ni adong buku Andar Ismail, Selamat Ribut Rukun nini buku on. Jadi sukun-sukun ni buku on na mangkatahon sonon, itandai ham do pasanganmu. Suami itandai istri do, istri itandai suami do. Na analogi ni on sarupa pakon ni naha hita manandai Naibata na ihaporsayai hita, itandai hita do. Jangan-jangan sama seperti itu. Na iagak hita ge hanya luarnya saja yang itandai hita. Tapi justru ada hal-hal di mana kita justru akan belajar untuk semakin manandai Naibata i tongah-tongah ni goluhta on. Ase sali nari Bapa Inang, hatahononta sadari on ijalo hita do idop ni uhur ni Tuhan sibanggalan hasasapan ni dosa. Ase anggo isungkun aha nari ma hurang, aha nari ma na hurang na dob binahen ni Tuhan, tidak ada. Tidak ada. Pakon ni haluahonta pe domma ipasirsir Naibata. Aminkon hita ma on. Bukti dari iman percayata. Lambin sirsir ma hita mananda Tuhan na ihaporsayai hita. Saling pedulilah kita, sama seperti Abraham yang saling peduli age dompak hasoman na adong i Sodom pakon Gomora. Ase marhiteihon ni ai, taridah ma buah haporsayaonta. Lang sisoya-soya na ijalo hita tongkin nari on, lang. Tapi justru parkorhon bani dear ni hasadaonta i tongah-tongah ni kuriata. Hebat do on, au piga-piga hali marminggu ijon kan, tambah kuria, tambah kuria, tambah kuria. On mantap. Tongon, aha nihatahon ni pimpinan majelis jemaat nongkan, au mintor hucek do lobei, anggo kuria Padang Bulan naha do kan, adong na sia kan. I kantor ge, mantap do tongon. Diri pe kan lang maila ge Padang Bulan. Nah, itu. Dan ini akan semakin berproses. Kita akan semakin berproses untuk semakin mengenal siapa Tuhan yang kita percayai. Diberkatilah kita. Ipasu-pasu Tuhan ma hita mangkorjahon harosuh ni uhurni. Na gabe hitei ni Tuhan hita mampardiateihon hasomanta na legan, age marhiteihon ni pambahenanta, pangabakta. Tarpuji ma Tuhan marhitei hata na dob ijalo hita. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu bennami Tuhan, sai pasu-pasu Ham hanami, sai ajari Ham hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Tarlobih Tuhan, mangajari hanami ase lambin mananda Ham i tongah-tongah ni goluhnami. Buei do hahurangannami i lobei-lobeimu, age dompak hasomannami jolma, na sipata in marpangkorhon bani pambahenannami dompak Ham. Tuhan, sai Ham ma Naibatanami, na totap mangkasomani hanami. Age tongkin nari bani na sihol ijalo hanami idop ni uhurmu marhiteihon ni horja banggal na pansing. Hiteimu ma tongon in Tuhan, na laho paluahkon hanami humbani parmaraan, humbani dosa, humbani hamatean. Ase tongon dapot hanami ma Tuhan na madear na humbamu. On ma tonggo elek-eleknami hubamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Mantin ni in hata ni Tuhan na dob ibogei hita, marhitei na ipadas Pendeta Jan Joner Saragih, Na mangkatahon, sonaha do relasinta hubani Tuhan, ase boi hita marpangindoan hubani Tuhan. Halani ai mandoding ma hita paima horja banggal na pansing, mandoding hita Haleluya nomor 100 ayat 1 pakon 2. Hujon ma Ho ale Tonduy. Age tongtong pe ari-ari darohni mangurasi au, anjaha seng marmangadi manogu hu lambungni au. Dodingkon hita ayat na padua. Ase riap ma hita jongjong. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur na tarsudur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na mapansing on, maidop ma uhurmu bennami. Tonduymu na mapansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, Ase saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bamu parlajouan, paluah Ham hanami bani pagagat. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sahapon. Kuria ni Tuhanta, hita haganup na hinarga ni Naibata. Iparsinta hita do sonari manjalo parpadanan na mapansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Parpadanan na mapansing ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai, martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Kristus. Roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai balosi Ham ma sungkun-sungkun on. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh manghophop Ham, mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai Ham do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na mapansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai Ham do. Ra do Ham manghagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na manghagoluhkon goluh na baru. Ra do Ham mardear pakon halak na manusai uhurmu, janah ra do Ham manasap dosani. Ra do Ham mangkorjahon haganupan in. Ibagas malas ni uhur, Naibata manjalohon pangakuan na sisonai ai. Ase tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhonta. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Lang Ham rupeihu ale Jesus, janah darohmu mangakui ahu. Mintor huja ma ahu na mardosa marhaporusan. Dodingkon hita ayat Haleluya nomor 134, ayat 1 pakon 2. Ai seng be dong na songon Ham Tuhanku, na mamparlugahon pusok ni uhur. Sahalak Ham do sipasonang ahu, hagoluhanku. Dodingkon hita ayat na paduahon. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na mapansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do on na binerehkon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do on na binerehkon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham anjaha pangan ham ma, dagingku do in na binerehkon manghophop ham. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham anjaha inum ham ma, darohku do in na iduruskon manghophop ham. In ma na manramotkon ampa na patotapkon hauhuron nasiam laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Mandoding ma hita. Domma roh ahu, o Tuhanku, bani hayu silangmu. Hugalangkon ma diringku bani halojaonmu. Mandoding hita Haleluya nomor 323 ayat 1. Ase riap ma hita jongjong, hatahon hita ma puji-pujian pakon hatarimakasihonta dompak Tuhan marhiteihon ni responsoriata. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Hasomanni nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Hupindahi do Jahowa anjaha ibalosi do ahu. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hu Bani. Amen. Hundul ma kuria. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Hata ni Tuhan mangkatahon, bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubennami. Ijon igalangkon hanami do dirinami pakon buah ni horjanami, na gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho padoraskon pardalanan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami pakon sinadongannami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Kuria ni Tuhanta, laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma ambilan na madear bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta.